alo ave pulote channel kimi aphan NOC pithekthelo pusi DIPRO pen kepangdak. Nagaland pen Karbi Anglong ahoi along alongle alam ke pini arni anta jodon-e pleng un-elang. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. KADNF pen alo ave pulote channel kimi aphan NOC pithekthelo pusi DIPRO pen kepangdak. Karbi Anglong along non malom ke-ongnei lake Portal News Channel kangpu. Kalili Kalanglang a digital news channel kangpu pen Kalili Kalanglang apherangke atum kejuijam mate kechonpro ajok kepinangji a news, kepinangne a news lapen Kalili Kalanglang a news ta padam thabaretsi thekpon longlo. Laso ajok Karbi Anglong Digital News Forum atum pen ardi piponsi Phre niphai sirkep arni District Information and Public Relation Officer Utpal Dimasa along chetongdamsi pinpur alo pajirdam. DIPRO along kepajirdam pinpur alo along kejongdun ateng ke komane abangphu jongsi news portal channel kangpuji aphan registration nangji pulote Karbi Anglong Digital News Forum pen LOC mate Letter of Clearance kalite NOC hang nangji. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo pherangke Kalili Kalanglang atum ta methang agari mate bike along press pu chetokrai penang do. Lasi bangso aputhak lang pame pen pangthekpon nangji. Portal News Channel atum aphan KADNF ahin pen kipipon mate ka-issue pon ID dovek nangji pu pen danglok digital media atum keklem kedam aputhak chingki chethanpon. Bangso ahut DIPRO Utpal Dimasa pen kaningjepon ateng ke news channel along rat aphan ahokpet abirta kepachetakponji aphan lapen madule news portal ingpu setame KADNF along registration dundet ra NOC vanve pulote DIPRO along pen abangke registration pipon thekthelo pusi ningjepon. Along Diphu news forum, তেওঁলোকৰ আজি প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰীৰ লগতে তেওঁলোকৰ স্বত্বাধিকাৰীসকল, অ'নাৰশ্বিপসকল আহিছিলে। আজি এই আমুক মেমৰেণ্ডাম দি গৈছে। তেওঁলোকৰ কিছুমান স্বত্ব আছে যাতে নিউজবিলাক ডিজিটেল বা পৰ্টেল নিউজসকলে তেওঁলোকৰ এটা ভাল ৰেগুলেশ্যনত নিউজবিলাক মানে চলে আৰু মিছ ইউজ নহয়, মিছ ইনফৰমেশ্যন নাযায় ৰাইজৰ মাজত। আৰু যিসকল নতুন ডিজিটেল বা পৰ্টেল নিউজ নিজৰ কাৰণে এপ্লিকেশ্যন তেওঁলোকৰ পৰ্টেল খুলিবলৈ আহিব বিচাৰিছে, তেওঁলোকে যেন আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিজিটেল নিউজ ফৰামত তেওঁলোকে তাৰ পৰা বস্তুটো মানে স্বীকৃতি লৈ পেলাই আহে আৰু তেওঁলোকে তাত ৰেজিষ্টাৰ কৰি তেওঁলোকে আহি পেলাই আমাৰ ইয়াত মানে ILO বা যিকোনো NOC-ৰ বাবে তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰিব। সেই ব্যৱস্থাটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যাতে আমি এইবাৰ পৰা আহিলে নতুনকৈ পৰ্টেল বা যিকোনো নিউজ চেনেলৰ পৰা আহিলে আমি সেইটো ডিজিটেল ডিফু নিউজ ফৰামৰ পৰা আমি মানে সেইটো যোগাযোগ কৰিহে আমি এই পৰ্টেলসকলক নতুনকৈ তেওঁলোকক পাৰ্মিশ্যন দিম। Alo kepajirdam ahut KADNF meiphu Ratis Rongphar, dun meiphu Sopen Terang, kongchunbang Nathan Ronghang, rap kongchunbang Mongol Sing Lekthe, Finance Secretary Ezekiel Timung, dihin rimbang Donaldson Timung, Office Secretary Bapuram Senar, Sports Secretary Mukesh Chauhan, Publicity Secretary Clearhong Tisso pen danglok kaprek kaprek atum chetongdun rinti. News Report, KTV News. Khatkhati Nothong Teron lapen Sarumanthi Bey arong Bongrung Block 4 along longle alam ke keklang lake pini penap le klangbi alam kalilo. Lasonsi kedamtang Phre niphai sirkep arni lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency Diphu Revenue Circle keparlo Borjan Moja angkang arlo Khatkhati Bongrung Block number 4 keparlo pon Nothong Teron arong lapen Sarumanthi mate Manthi So Bey arong along longle alam ke aputhak judon-e pleng un-e si chedan pon sai asonsi mandetlo. Ahokpet bangso longle alam ke keklang nangkok alamthe abangke inut angtan pen kevang abangphu R S Jain, Rekha Jain lapen ahem isi atum Nothong Teron arong lapen Manthi Sobe arong Khatkhati Bongrung Block number 5 along Chitranala lapen Mirsa et mate ti katiki amen pen longle ningkan isi pen khajana enponbomlo. Lason enbom enbom pensi vangbomlo. Bonta arji kiding an abangke RS Jain lapen Jain adon arap atum kachomatha ningkan 30 Chitranala lapen Mirsa et sa tiki bomsi joijoi pen chiri 300 sose alongle along RS Jain lapen adon arap atum Karbi atum alongle along amethang amen patta cheselamdetlo. Tum hoi pen nang council hoi pen kethek ding ding pen nangrap ik nang, uyan ding bang. Ma longle bang nang ik ko neli bang ke. Oh. Aya pen sitame nangpalongpi ik asonte pulo. Nako nangpalong ik nangpo. Uya lo yo. Ne pini arni, nangtum media aphan kepha kai ba kachiningri ba kachoro ke. Mane dak netum neli pu menge Sarbura Ronghang, neli asopo KBC lo, Thelan Ronghang, laso itum alongle aphrang khon dua chuki si pen ke ladak non ladak ke bang. So, RS Jain pu nangcherai dalo netum ke pipe pu. Lasi non ke ajat pen, ajat budhi pen nelitum alongle ke chelongvek nangpo lasi. Nangtum council hoi pen tame la nadi patta sitame ingthanvek nangpo lapen laso patta ke ingthanvek nangpo, pini pinang bang ingthan patta nangpo pen nelitum methang alongle chelongvek nangpo. Tema lake laso Marwari ke ahem kedo konat lone, ari kedo konat lone chini dak non kheti nangcheklem pensi ako uta nelitum aphansi ako longle nangchithu. Mane non mat thunoi pu ako nangketoi thu lapen kejori pu. O Naga aphansi kejori pu ako Kachari atum ta vang, latum ta netum poisa ipitanglo, netum ke nang longle nangchedokhotpo hem chikimpo pusi. Dak netum aphansi uta nangpu pu si u. Ne nangpi thekthe pusi nirun thiplo, lasi tame halatum ako Naga atum ta vangthulo, dak netum inamtanglo. Latum thai laplo, alongle ame pen ta pon laplo pusi nangthan. Nangli longle chiri ko-an lo dak ke? Neli longle ke chiri 40, lasi jok hana pek thekthe. Neli chelongvek nai, ya lo lasi jok hana pek thekthe lo. Neli methang chelongvek nai, neli non dak tharve angphong ta do, sarpi sarwa. Ko dak ke itikang lasi non dak hem ta nangchikimlo, laso longle ta chedokhotbom lasi. Longle bang chelongvek nangpo. Nangtum eri, nangtum vanglo, di atum vanglo lasi nangchiningrilo, nangtum nangrap nangtum lasi. Nangli lason patta, lason ke-apply, lason ARO office lason kedam do ma? Oh, do, neli adu ta do. Chiri 40 riding aphrang piklo. Pen issue tang do. Laso ke issue tang do, laso ke chela dam bom ta kami long damde lo. Dang tangka thok luplo, nelitum ke tangka thok mo vedet ajoine si non puta longledetlo. Longledetlo. Lake Thelan Ronghang amen pen 15 bigha chiri 15 do. Mongol Ronghang amen pen chiri 15 do. Kriseno Ronghang amen pen chiri 10 ke. Bangthom amen pen chiri 40 alongle do dak. Lasi nelitum ke pipe laso alongle ke pusi nangchedo bor-idetlo, bang kejortang alongle pusitame nelitum ta aphrang pen patta issue tang do pusi nelitum ke non pusitame chedo thiplo, laso alongle ke chelongvek nangpo. Athema nelitum ke kejor ta kali. Neli nipi, neli hupo atum luwok amatsi aphrang ako ke khajona pu, khunduva pu chopek ondetlo, chiri 1 pen 50 ador. Lapen ke non abang ke nelitum ke sika isi puta poisa ta tangka ta cho-en unde pinlang, longle ta kechejor puta nelitum ke lo kechetok ta ave. Osomar somur sitame neli pen danglok. Neli somar korte bang phli do. Lapen neli munpi ta bang hini do, la-an abang puta nelitum ke ajat ta chinidunde pin, sika isi ta poisa ta thekonde along. Laso ajok longle ahemphu vek don 12 sose Karbi ahemtun atum alongle thi bor-idet pen patta cheselamdet ajok longle ahemphu vek atum amethang alongle chelongthu nangji pusi lamthe chepaklang pen kehang padopon. Karbi atum puthot labangso alongle kachelongthu vek nangji pura tongsekot pen KAAC Land and Revenue pen ARO SK Mondol atum prapjin pen RS Jain lapen Jain family atum apatta ingthan-et nangji lapen ARO SK Mondol atum bangso arong along nanghumri vek nangji pusi longle ahemphu atum ningduk kesung lamthe chepaklangpon. Neli hem asor abang ke Sabura Ingti. Anpen alongle kechopi ahut ke khunduva si kechopi, chiri 1 pen ningkan 1, chiri 1 pen 50, laso ador ke kipi. Anpen lason kejor puta kali, ajat puta kali, khunduva chiri sen kechoklemji pusi bang ta nangkehang. Apotsi, apoisa nangkipi lor abang ke Captain pen Borua si kevangsi nangkipi. Anpen laso ningkan abang ke nangkipi ta 250. Anpen ako ningkan hini kethom pen plenglo 500 nangpilo. Ako laso pen ningkan hini kethom pen plengthu Dimapur cho-en damlo 200. La-an avelang, 1000 an ta nelitum paple cholonglelang. Ko-an alonglelo nanglitum kepek ente laso a-joint aphan? A-joint ba la dia captain ne? Captain aphan kepek ke 500 pulo ne, ko-an pulo ne, 1000 pen kene 50 ador ave le 250. Angtan pen kevang atum kacherai pi-et along longle kedunvek atum lake Sarumanthi Bey arong amekar Karlitang Sarbura Ingti, Karlitang Kehai Bey, Kisan Ronghang, Buranji Teron lapen Nothong Teron arong along longle kedunvekvek atum amen Buson Teron, Karlitang Joysing Teron, Karlitang Bong-oi Teron, Karlitang Moniram Teron, Jang Phangcho, Karlitang Mohori Teron atum henlo. Lapen kaprek kaprek atum dothulang pusi lamthe chepaklangpon. Nagaland border binong amat longle phelang alam ke abang jut un-e pleng un-e. Nagaland border ari alongle alam pu ilitum mathadamlo pulote lake arnisi vet pen le kesolve unji alam akam kali pinlo. Lason thakthaksi pirthe ili arjulongle pinpin, chinine pinpin alam ke amokha penang an alam do. Lason thakthaksi dak Nothong arong, Khatkhati Nothong Teron arong, lapen ke dak Manthi so arong pu ta pu Bey arong, Surumanthi. Dak SGB ke la alanglitum ke Bormanthi lo. Laso alongle a-border lo, ladak pini arni RS Jain pu inut monit do, alangli 100 ne do sa bagan ta klem lapen ke pu alanglitum kadokave alongle mane along 20, mane along 30 pu lasonsi alanglitum ningkan aningkan aphan la jitu lease le loma pu la alangtum khondua. Laso kachopidun ma alangli abang kadokave 500 ne alongle pangrumlo ladak. Alangli bedokhol kurilo. Alanglitum dak lasonlo laso case pini arni nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkok abang ke. RS Jain pu amonit dak longle 400 ne kedo ke chitha buhi along ilitum langdam pulote Bongrung Block 5 alongsi do pini arni. Voiphit ta alongle vek ke ladak ke Nothong Teron asor alongle lapen ke Surumanthi asor alongle. Amat survey 2009-10 along ma survey ahut abang ke Surumanthi asor ta chechinidunde, lapen ke pu Nothong asor ta ha lease kachopi kadokave pine pu amat la RS Jain kachomatha labang ke pupu ta parjuje pin pen amat alanglitum longle amat le vek atum aphan ta parjuje pin pen amat lahai lease enlo aningkan par-etlo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.